Kuni sabji aro small pork paka ase de. Kunba tu paka la video bi hale bi ena kuri karne dikha dia ase de. Mitha hobo na najane. Khai kena koi dibo de piche de. Gun tu bhal wala ase. Mangso ase. Kuni aro mangso. Sabi toh. Mitha hobole ase de. Chili khan toh mihil kuri dibo color nimite. Tomato khan bi mihil kuri dibo. Etu mihil kuribo. Etu loi kena hali dibo. Chili powder olop hali dibo. Ena olop pakai dibo. Ginger aro kiba mihil kuri ase, etu bi halibo. First time cooking video kuri ase, kunba para request kuri karne kuri ase de. Hoise, pakise. Bishi jal ase. Osor te color bhal ase. Pakise etia toh. Rakhi dibo. Aru bhat pakai na kha lobo. Etia bhat uthai na ase. Pressure cooker te pakai mitha ase. Sabi toh kitchen bi ena ase. Kunba toh background bi sabole mon thakibo. Enika ase de, enika buhi ase de. Hoise. Etia bhat kha lobo. Bhat kha loise. Sai kena khabole bishi mon ase. Thot bi ola ase. Gravy halibo. Chokha ase de. Etu ekla paka ase, alag sabji bi paka nai. Jal ase, chutney nalage. Aru boil bi paka nai. Alag logote khale toh taste toh olop harai jabo. Mitha ase de. Jal ase. Bishi mitha ase. Kunba toh etu video sai kena thut bi loi thakibo. So thanks for watching. Next video te log pabo aru. Bye bye.